Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi o jong hung cho mai thei ahin, ajeh chu neokhat kidamlou na jeh ahi. O jong hi hoitah in apot thei poi. Hijongle tuni a hi topic khat na houlimna hin bol kit u hitin, jan hi a chu hin bol ding kati ahin, ahinla, o hoitah a apot lou jeh a chu hung kibol man lou ahin, tuni a hi hin sem u hitin. Hiche hi poimo kasa in, ajeh chu phat masa a jong nasatah a kana sei ahitan, MMG man ding chungchang ho jong hi nasatah a kana sei ahitan. Ahinla tuni chan geiya hi lamkai hon jong ima kigotna jong inei deh pouvin, akhamna jong inei deh pouvin. Meitei te hin hiche tobang manchah ho hi hin mang jongle akhoh poi itiu ahile vang chu akhoh poi, ahinla hiche tobang manchah ahin man uva ahile chun kilometer 2 jong hi kinailut ngam lou ding ahi ti hi ihet diuvin tuni a hi kaseidoh nomin, hiche tobang hi gam khat le gam khat kidouna hoa kimang ahin, country khat sunga boina jeh a hiche thal ho hi man phal lou ahi ti hi avel avel a kana sei ahitan, ahinla tuni chan geiya hi nam lamkai hon adoudalna ding ahiloule hiche tobang bol ding hi apha poi tia adoudalna ho hi imacha iseidoh lou ho vang hi phamo akisan, injoule, ihung thi uva, ahiloule tohset hin tohkhah uva, hiche ho manchah jeh a hi ihin lel nung tengle sei ding itiu ham la kahepoi, ahinla tuni a hi kanam mite ho ikiven theina diuvin neocha hin sei kit leng. Kukite boina hi imelmateu lunggel ihet lou jeh uva iboi jiu ahi ti hi tuni topic mangcha ihin sei diu ahin, hichea hi ihet thei diu khat chu ahile, tunia eihon gentheina itoh uva, ahiloule eihon thina itoh jiu ho hi ipi jeh ham tile, imelma ho hin idinmun u ahet u ahi, ipanmun u ahet u ahi, imelma ho hin iumchan u ahet u ahi. Hijeh a chu amaho hin direct tah a hung lut uva, eiho hi attack ibol thei jiu ahin, ahinla eiho hin tuni chan geiya imelma ho lunggel ihepouvin, imelma hovin iti pan alah u ham ti jong hi ihet lou jeh uva, kigotna jong kinei thei lou, ahiloule tup tahtah a jong kitup thei lou ahi ti hi kaseidoh nomin, hichea hi amaho ga attack a, ahiloule amaho hi offensive bol khumkhum jinga gal jo ding jong ahi deh poi, ahinla imelma khat chun iti kigotna anei a, iti kachunga pan ahin lah ding ham ti hi ihet chetna, alunggel u ihetna, iti ni a hung diu, iti itobang manchah ahin kichoi diu ti ho hi hoitah a ihetna ahile chun kiveng jou mama, amaho lethuhna thei chu pan kila thei mama ahin, ahinla tuni a hi eiho hin imelmateuvin itobanga lunggel anei uva, itobanga kigotna anei u ham ti hi ihet lou jeh uva, Kuki chate hi nasatah a iboi jiu ahi ti hi kaseidoh nomin, tuni, 14 September 2024 hiche nikho a jong hiche topic seithei dinga iga um jeh uvin Pathen henga kipa thu iga sei uvin, aban le koi tobang vlog venom aum ahi jongle hiche channel a jong hi nana vet thei u ahin, phat masa laiya chu Afghanistan boina lang ho chu hiche channel a hi kana so ji ahin, ahinla tua hi natohna ho ahung boi jeh a chu hung kiso jom thei lou ahi phat na hiche langa hi vlog ho hung kibol a, kimanchahna ho jat chom chom ho jong hung kipost ji ahin, mi khenkhat in nangin thu nasei sei jengin nalim jong kimu kha lou nati jiuvin, namu nom uva ahile hiche lang channel joh ahi, Kuki Network lang joh ahi, ana ve leu chun hiche langa hi nana mu thei u ahi ti chu neocha kahin sei nom ahin, tuhin Meitei ho lunggel, imelma ho lunggel hi iti ihet diu ham ti hi neocha ga sei leu hen, imelma ho hin tuletua akigotnau hi point ni ihin sei diu ahi. Point khatna hi ahile, manchah kisem hoi ding. Manchah a kisong u ahin, eiho hi Pathen a kisong a, ihina a kisong ahin, ahinla imelma ho hi manchah a kisong u ahin. Hijeh a chu amaho hin manchah hoitah a semtup ding, manchah a hoithei pen a man ding ti hi tohgon anei u ahin. Anina a chu ahile, thuneina jouse hi amaho khut a umsah ding ti hi amaho lungtup ahi. Tuletua Manipur gamsunga Meitei ehsan ho gamsunga boina ho hi veleu chun state government aphin uva, center government aphin u hi ipi bola kiphin u ham. Phat masa neocha video jong kana sem tan, amaho hin alungtup u amolso lou jeh uva government property ho hi attack ahin bol pan u ahin. Tu chunga hi student ho akiphinna diu imacha umlou ahi. Ga geltoh chitchet leu chun Meitei student asang aja a hung potdoh uva lamlen a kiphinna anei uva, kijotna anei ho hi student a dinga kiphinna ding imacha umlou ahi. Themjilna lang la hoitah in achelha in, student ho school kaina la koiman asuboi pon, ahinla i atile amaho hi hung potdoh thei ham tile, anung langa mastermind plan gong ho hin student ho kibolsah hen lang hile, student ho chunga hi khut lha pouvin tin, hiche ho mangcha a hi eihon pan ilah thei u ahi ti ahi. Amaho hin tohgon ahin nei uva, kiphinna ahin nei u ahin. Hiche a kiphin lona pen u hi masanga kana sei jing MMG thal a order pen u hi agangthei lam pen a ahung lhun lou jeh a kiphinna anei u ahin. Hiche bana chu Meitei dekolpa a CM pau hi, ama hi Unified Command hin peuvin, thuneina jouse hi ama khut a hin koiyin ti ahi jeh a chu tu chunga kiphinna anei u ahin, hiche hi eihon ihet them lou uva, hoitah a pan ilah lou uva hile iboi diu ahi tia jong kana seisa ahin, ahinla tuni chan geiya koiman hiche chungchanga hi kiphinna inei pouvin, hinge audio ahung leak na chunga vang hi ikiphin uvin. Ahilouleh Assam Rifle pot le pot louva hi ikiphin kit uvin. Hiche Assam Rifle pot le pot louva hi kei lunggel a chu igalkapnauva hi amaho chu buffer zone a ading uve. Hinge Meitei hon jong akicha nauve. Ahinla amahon gal ikappi u ahipon, amaho eiho langa pang mong monga gal ibolpiu jong ahipon, ahinla tu chunga Assam Rifle langa formal hita jongle, ana haisa hita jongle, a leader pau DG pan ahin seidohna ho chu, PC in ahin seidohna ho chu imu diu ahin, ama hin eiho lamkai ho thusei ding ho jouse hi ahin seidoh ji ahin. Hiche ho tobang hi eiho sunga asei ding dol, ahilouleh abol ding dol ho chu Inpi lamkai hihen, ahilouleh MLA 10 inei ho hin, adihtah chu amahon asei ding dol ahin, ahinla imacha sei pouvin, Assam Rifle langa leader pa joh hin, tu chunga Meitei ehsan hon ngohna sangtah ahin bol ho jong hi, amahon clarification ihin pehpeh u ahin nalaiyin. Hiche ho hi ivetna hile, alangkhat a hi ilungthim jong ana in, ahilouleh ilamkai ho hin ipi ham agel u ti jong hi question jat chom chom jong hi akinei doh jin. Ajeh chu hiche Assam Rifle hon aseinauva chu MMG ahung lut hi Meitei ho hin Manipur gama gamboina ho hi suhthipna ding ahipon, asanga khoh joh a bolna dinga pan alah got jeh uva athum u ahi ti ahi ihin seipeh u ahin, hiche eiho sei ding dol ahin, ahinla amaho joh in ihin seipeh u ahin, aban le CM pa Unified Command pe ding chungchang jong hi koimachan imacha isei khah lou ahin, ahinla tu chunga hi amaho maman ihin seipeh kit uvin. Tu chunga CM pan masanga abona control anei laiya jong imacha bon boldoh louva kum khat val jen hita hi hung boi ta, tua Unified Command akipe a ipi alo got ham. Ahilou ahile, tua hi ama hin state government ho mangcha a hi center hihen ahilouleh Kuki chate hi abona hi thah chimit ding agot jing ham, hiche lunggel nei ham tia jong hi thudoh abol ahin, hiche eiho bol ding dol ahi, ahinla eihon kibol lou ahi. Hijeh a chu tuni i topic pen u chu gave leu chun, eiho hin i melma ho lunggel i het lou jeh uva hi ajat chom chom a akanna lou ding ahilouleh eiho Kuki chate a dinga phachom lou ho a kiphin sang uva hi, hiche ho hi i kiphinpi u ngai ahi. Ti chu i melma ho hin itobanga Kuki chate thah chimitna ding le Kuki chate chunga action lahna dinga hi tohgon anei am ti hi i het u ngai ahin. Hiche chu i het teng uleh hiche dodalna a chu eihon langkhat a na i toh diu dol ahin. Ahinla tuni a hi hiche lang mong mong kiseidoh talou, i gam i nam a dinga iti panlah ding ham tia kiboi boi jeng ahi vanga, i melma ho lunggel hi itobang ham, hiche i melma ho hi alunggel i jo thei uva ahile chun eiho boina ho, i hahsatna ho hi kilham thei ahi ti hi geldoh lou hela pan i lah jeh uva, aning aning a hi itobanga pan i lah vang uva i machal thei lou ahi ti hi tuni a hi ka seidoh nom in, Meitei ho lunggel hi tuni hin i het them u angai in, i hetdoh u angai in, hiche ho hi hoitah analyze i bol u angai in, hiche ho hi lunggel anei uvin, hiche tobanga hi tohgon anei uvin, hiche uva hi Kuki chate chunga khansetna anei go uve ahilouleh ka Kuki chate thah chimitna dingin hiche tobang tohgon anei ti hi i kho lou uva ahile chun i chung uva hi ipi hung lhung ding ham ti helou beh a, alangkhat a ahilou ding beh khat a i kiphin uva ahile, tua hi MMG ho bang hi hin tollut u hen lang, hoitah a training hin lau hen lang, amaho gamsunga thal um ho hi tua hi state government na khut a um hihen, ahilouleh milham ho khut a um hijongle Kuki chate thah chimitna ding le Kuki chate douna ding bou a hi kimang ahin. Hiche ho training hoitah a hin chai uva ahile chun, hoilai a jah diu ham, Kuki chate chung mama ahin jah diu ahi. Ahin jah teng le mi tampi kitohkhahna thi le manna hin toh teng ule, hiche uva hi i lamkai ho i hung pen got u ham. Hiche ho ahung lhun masanga chu eiho hin pan i lah angai ti chu tuni a hi ka seidoh nom in, hiche uva hi gave leu chun Kukite dinga thilpha, hun le phat mandan thep angai ti ahin, thep ngai mong mong ahi. Ahun le aphat hi i man them ahile leiset a i hin laise a hi thil jouse hin ahun le aphat anei ahin, aphat louva chu itobanga bol jongle chun akannatna umlou ahi. Tua jong hi aphat ahi nalai in ageisang naipon, pan i lah vah lou uva ahile chun ahung geisang nung teng le itobanga kiphin hen lang, itobanga kisei jongle akichai chu akichai ahitan, mihem in hinkho khat bou kinei ahin, hiche akichai nung teng le chun i sei uva ipi a phachom ding ham, hijeh a chu thil hi ahun le aphat hi mandan i thep a, ahun le aphat na hi na i toh teng le hin ijakai hi kilolhing thei ahin, tua jong hi i vaigei uva, amahon MMG ho ahin man uva, Unified Command ahin tuh uva ahile, thuneina jouse la amaho khut a um ta ding, manchah la ahoi thei pen a ahin man diu. Hiche teng le chun itobanga complain bol jongle chun i nungmu lou diu, imacha jong aphatchomna umlou ding ahi. Tua jong hi thal ijat ham khat aguhdoh u ahin, lakh ijat ham khat thal chang jong aguhdoh uva, aman u ahin. Ahinla tua hi pengpeng jong leu hen, akannatna ima um talou ahi. Ajeh chu amaho khut a um ahitan, eiho chunga ana jah gam u ahitan, hiche ajahna uva kona chu eiho hinkho ijat ham khat jong kichan ahitan. Tua hi pengpeng jong leu hen akannatna umlou ahi. Hijeh a chu thil ho hi ahun le aphat hi mandan i thep u angaiyin, i melmateu hin itobang lunggel anei uva, hiche chu iti ka kimaitopi thei ding ham ti ho hi i geltoh lou uva ahile i boi diu ahi. Hijeh a chu ahun le aphat mandan hi i thep u angaiyin, ahun le aphat um petna hi ha bol a i bol uva, ha dou a i dou diu ahi. Ahinla mi khenkhat hi tuni chan gei a hi separate administration hi i del del uvin, ihamdoh seh uleh separate administration itiuvin, hichea hi ipi phatchomna um am tia jong hi thudoh tampi aum jing nalaiyin, hiche lungdon khat vang aumin, adan hi imacha helou hela separate administration tile lamkai hon asei nai ahilouleh MLA hon ahin seidoh nauve tia kimoh phin dan a hi ium uvin. Tunia hi Kuki chate sunga ive leu chun government natohna jong um behseh lou, ahilouleh natohna private na hihen company a natohna hijongle gamdanga iche le kimu ahin, igam sunga i-in muna, i-umna muna company natoh ding ahilouleh government natoh ding, state government natohna ding jeng jong hi kimu jou lou ahi. Hiche ho hi gagel leu chun separate administration imu teng uleh kihom lhing lou maithei ahi. Atong ding hi hung kivat maithei ahi. Hiche chu aphatchomna ahi. Tunia hi a-in muna natong theilou, company a natoh ding tile a-in mun dalha a, agam alei dalha a, gamdanga gache a na gatoh ngai ahin. Government natoh ding tile anei agou jouse ajoh ding akichoh tho ngai ahin. Hiche ho hi tua hi ahung kiledoh theina dinga chu separate administration imu uva ahile chun i-in muna inu ipa, i-u inao, iji icha toh nomtah a uma, sun le natoh hon le na kitoh theina, igam a nomtah a chena, igam a nomtah a uma, igam a nomtah a na kitohna thei, hiche dinmun chance chu inei thei uve ti hi tunia kahin seidoh ahin, hiche hi separate administration apoimo lona pen chu hiche hi ahi. Aneo pen a kahin sei hih nalai ahi, adang jong tampi iphatchomna diu hi um ahin. Tua hi government a kona, central government a kona, igam sung uva hi budget ahung jongle Meitei ehsan pan aneh a, akeh khat sanga tamjo 75% tobang aneh jou nungsang uleh, eiho sunga hung lhung ji ahin, ti chu 25% tobang hung lhung ahin. Hiche 25% lah a jong hi lamkai ahilouleh athunei ho hin aneh be kit uva ahile mipi ichan diu um ji talou. Hiche chu ahin, ahinla separate administration mu leu hen center a kona hung chu ehsan ho khutna lut talouva, eiho khutna direct a hung ding. Hiche tengle chun igam u jong nomtah a ikisa, ikisem hoi thei u, igam jong develop ibol thei u. Hiche chu eiho dinga aphatchomna ahi. Tukal separate administration idel uvin ipi phatchomna ham ti ho jong hi ivel seilou diuvin kadeisah in, ahile hiche separate administration jong hi imu lou diu ham tia lungthoi loi ahilouva ahile, lung kicheh tah a imu mong mong diu ahi tia confirm nei jong kium kit lou ahi. Hiche ho hi ahithei a le dalhau hitin, tunia hi separate ihi tauvin administration kisemto u hite. Ahithei a ahile, tun, masanga jong kana sei jing ahitan, army dinga igot ho ahilouva ahile, igam inam a dinga athisan phal ngama, ahinkho phal ngama, pan hinla a, igam inam venbitna dinga, nam sepai dinga hung dingdoh ho hi ahithei a ahile hoitah a kisemtup ma, amaho jong hi government hoitah a kisem ihi nailou jeh uva chu, henge, mi lhalo jat jat vang kipe jou ponte, hijongle hoitah a ivetkolna noiya natonga igam inam a dinga, ama a ding phatchomna velou hela inampi a dinga pan hinla ho jong hi ahithei le, lhakhat sunga ijang a nga beh hijongle kisempeh hen lang hile, hiche eiho dinga thilpha ahin, hiche ho chu development ahilouva ahile administration ahoi, ahoilou, hichea kona chu kihethei ahin, ahinla tuni chan geiya hi igam inam ingailut jeh uva, igam inam a dinga ngol pana ipan jeh uva bou kipang jou ahin, ahinla phat ahung chal tengle hin igam inam a dinga tohmun ihin nei a, panmun ihin nei teng jongle sum le pai jong hi poimo ahin, hijeh a chu kanam mite ho hoitah in gel u hitin, tunia hi separate administration imu, imu lou, kihelou tia boi talou ding, separate administration idel uva hi ipi iphatchom diu ham tia lunggim talou ding ahi. Ihin mu ni teng uleh, nalunggel sanga hoijo nahin mu ding, igam sunga chamlhatna hung um ding, Christian state hoitah in so thei diu, hiche teng le chun anop ding dan hi gel uvin lang, hoitah pan ilah khom soh kei diu ahi ti hi kaseidoh nom in, aban le i melma ho, tuni i topic u chu isuhmil lou diuvin kadeisah in, i melmateu lunggel hi ihet u angaiyin, i melmateu lunggel a kona hi Kuki chate atohkhah ding ham, atohkhah lou ding ham ti hi ihet them u ngai ahi. Hichea hin tongkha ding ho hi doudal a kiphinna inei uva, hitia hi kijotna inei ji diu ahi. Ahinla, amahon itobanga tohgon nei u henlang, amahon itobanga kigotna nei jongle, Kuki chate a dinga phatchomna aumlou va ahile chun, hiche chu idonse lou diu ahi ti joh hi kaseidoh nom in, atekahna a achaina dingin khat gasei leng. Israel gam hi neocha ahin, aning akah a hi, hiche ajet avei a tile hen, ajet avei a hi Pangal ho gam ngen ahin, Pangal ho toh hin Israel hi ichan ham khat a kitoh lou ahin. Hiche Pangal ho hin aphat chenga hi bomb hi ajaja a ahin lensah u jongle, Israel te hin mancha Iron Dome kiti ho hi anei uvin, missile kaplhahna ho, bomb kaplhahna ding ho hi anei uvin. Hiche ho a kona kidal jiu ahin. Ahinla, hichea Muslim hon, Pangal hon bomb ahin kap ho hi, abona hi akaplhah soh kei hi kit lou ahi. Amaho hin machine ahi vanga chu ahet u ahin. Hoilai gam ahin kapkhah ding ham, hiche bomb chang hin mipi tamna lah a chu ding ham, ahilouleh mun onna laiya chu ding ham ti hi avetna, mi ahatoh khah ding le hiche ho bou chu akaplhah a, mun ong laiya chu ding ho hi adalhah a, hita chu, hiche ho se chu hung lenglha uva, mun ong laiya chu ding ho chu pohjah ji ahin, hita chu mi asuhkhah lou ding ahile chun, amahon jong hiche chu akaplhah khelkhel lou ahin, hiche tobanga chu eiho jong ihiu ngai ahi. Tuni a hi i melmateuvin alunggel ho hi itobang lunggel anei u ham. Kuki chate a dinga setna ahung hithei dem, Kuki chate a dinga effect ahung hithei dem ti hi ihet chet uva, hoiche chu eiho dinga phachom ham, hoiche chun Kuki chate ahin tohkhah thei ding ham ti hi ihet uva, hiche ho chu idoudal diu ahi. Mo a i melma ahi nai tia, amahon asan e tile avom e ti teitei jong hi thilpha ahi deh poi, hijongle amaho lunggel a kona i nampi hin tongkha thei, i nampi a dinga setna hithei ho chu, hiche ho chu idoudal diu ahi ti vang hi tunia ka nam mite ho kahin tep nom le kahin sei nom pen ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.